Guys, welcome back my YouTube channel. So di video kali ini aku mau buat antariksa squishy tag. So jadi di video kali ini aku mau buat antariksa squishy tag. So ini aku kredit ke Babalopa 224. Ini pertanyaannya. So daripada kelamaan langsung aja, let's get started. Pertanyaan pertama adalah squishy yang bentuknya aneh. Buat itu aku ada milih ini, apa namanya, kembang gula. Tapi anehnya ini tuh kayak fruit, cuman bukan kayak keripik, bukan kayak kue juga enggak, bukan juga sih, kayak gimana gitu loh guys. Next tag yang kedua adalah squishy koleksi kamu yang ke-8. Buat itu aku ada milih mini EGG karena ini tuh koleksi ke-8 ku. Iya, ini koleksi ke-8 ku. Oke. Next tag yang ketiga, squishy yang ada bintangnya. Buat itu aku nggak punya, so kita skip aja. Next tag yang keempat, squishy terbesar karena kan itu angkas. Buat itu aku ada milih ini. Ini tuh paper. Ini tuh kayak setangan gitu. Kalau nggak yang ini guys. Tapi aku lebih milih yang ini sih, soalnya kayak setangan gitu. Ini paper juga. Ini aku fan mail, tapi dari Aurel. Tapi aku nggak sempet nge-videoin karena videonya kehapus. Begitu. Next tag yang kelima adalah squishy yang warnanya biru atau hijau. Buat itu aku ada milih donat karena ini kan warnanya hijau. Hijau itu kan pohon ya, dunia itu ada pohon. So ya. Next tag yang ke berapa itu? 6 ya. Squishy yang bentuknya bulat. Buat itu aku ada milih donat lagi, cuman ini warnanya tuh beda, ini bulat juga. Ini kayak obat. Next tag yang ke-7, squishy yang panas. Buat itu aku ada milih mix battle. Ini soalnya kan susu itu panas ya. Aku cair sih lighting sih. Maaf kalau gaji. Next tag yang ke-8 adalah squishy orang atau astronot. Untuk itu aku nggak punya, so kita skip aja. So next tag yang 9 adalah squishy yang warnanya galaksi. Buat itu aku ada ini gigi ya. Ini apa, bayi apa gitu, aku nggak ingat juga. Ini squishy lesson pertamaku. Seharusnya ada sih squishy lesson pertamaku selain ini es krim, cuma aku nggak kebeli. Seharusnya ada sih. Warnanya galaksi. So next tag yang terakhir atau yang tag ke-10 adalah squishy yang gak ada beratnya. Buat itu aku ada milih ini. Ini tuh semacam squishy bear, cuman ini belum ku deko. Ini juga dari Aurel, ini udah ada yang crack ya. Waktu itu aku timbang dan ini tuh gak ada beratnya sama sekali. So guys, segitu dulu video dariku. So jangan lupa di like, subscribe, dan share. Oh ya guys, kalau kalian mau subscribe aku itu gratis, dan kalian tekan aja yang warna merah itu dan tekan loncengnya. So bye bye.